Pasado alas 7 na paning abak, tatagaktak no pawas ng Ortelanu nga rin ipauli ng pali inyang disa na ring CLTV 36 News, king balen na ning Candaba, Pampanga. Inya bang atin lang pisalilungan at pipagpainawan, di diskarti lang manalakad kubo tulid ng karelang gabong pitatamnan. Nung miraras lang pati ngapon kanita king pamagkobra king asikan, ngeni era na arapat man ni maglot hanggang lampas alas 10 ni ngabak. Ing 77 years old ay Andrea Sagum, bistaman natin ng edad at misan ng mestroke, napamurin alakwan ng pamananam, uling ininain kayang kapanakitan, kilubna ni migit 50 banwa. Maramdaman ko pinong ibabatang ko walang balyar, kaluluho mo. Kung magobra, gangi ka sarili mo, mapabiyan ng magobra. Lugod na naman kanuning apong ginuing 67 anyo sa itang Charlie Amuraw, mas si kanya pa kanukatawan at alang-aliwang panamdaman aparte king kayang arthritis. Oneng makanyan pa man, migaganaka na pamuring kanuing kayang kabulasan, kambering aliwa pang kalupa ng Ortelanu, lakos ng yening masiriing pali. Yung pagkabiyeni, nga mo ng mituran, nga mo ng makinabang, makanyan yung pamag-Ortelanu. Nung alakan tenam nga, nalakan pupulan. Aparte king karelang kapanamdaman, pigaganakan damurin ding Ortelanu yung epektu na ning sobrang pali, king karelang second crop. Lakos na't ela pa may kabangon king pangapesti, ning karelang mumunang pupul. Kwento ng Sagum, miras migit dinalan 1,000 pesos king kayang agastos king pamanan ng pali, king adwa ng ektaryang gabon. Oneng kayari na ning pupul, mistaman mitas king 23 pesos ang kwaking karelang pale at dating ang gamuking 18 pesos, miras mong 80,000 in kayang ayabli. Inya naman pasibayo na namang sugal in karelang gagawan, nganing kasalungsungan. O yan, mapali, lakos na yan may nandagol yung pali, pabula na, sisintad. Lakos na, lana naman danom, may kipangatuyot kaya pang yan Pauli na muna man ng kapalyon, matitiktik la rin karelang pikukuha ng danom, inyadagdag gasos king gasolina, in karelang pamag double pump. Agyang ding tanam ng gulay ang Amuraw, mo naman mama sensu. Ali lang maklog din tanam ko. Then kalabasa, manimutila bulong. Then kapatulan naman, labis ang dagulo, talagang ala na kaya nga kuwan danom. Ala, datan talaga aming gawa, makatinongan. Ngayon, mana na kayo mangurang kapilan, ba kapilan dugpay nguron. Mapna mo kano at maski makanano, makatanggap lang sa iba't king Department of Agriculture o DA, kaluban na ning abono. Samantala, meron na kayang mayigit 158 million pesos sa alaga na ning pakatanam apale kang mabilog ang Central Luzon, ing sinira na ning El Nino anyang milabas sa bulan agpang king DA. Ketikim Pampanga at yun king 67.9 million pesos in total cost of damages king agriculture sector, pauli na ning mesabing weather phenomenon as of April 1. Ako, ingki kayong talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.